Meselâ, Osman Aqçoqraqlı yaza, Sunmaq dey. Bugün de bir tatarğa aytsañ, sunmaq türkçe decek. Yahut savğa dey, savğa. Bugün de, a, özbekçeden kelgen bir söz dep tüşünecekler. Bahşış. Ve ilâhre. Amma men sizge eminliknen aytayım, bu adamlar ne özbekçeni bile ediler, çoqusı ne türkçeni. Olar bile ediler qırımtatarcanı. Osman Aqçoqraqlı Türkiyege barğanı yoq aslında. Türkçeni biledir. Yoq, öyle degil. Türkçeni bilmek içün Türkiyede oqumaq kerek, yaşamaq kerek. Bir barıp kelmek olmay. Oqudılar da çoqusı. Onıñ içün menim tezisim böyle, bizim Cengiz Dağcını türkçe yaza degende ölen açuvımdan patlaycam. Cengiz Dağcı Türkiyede olmadı. Yaşamadı, qonuşmadı, o yerde olmadı, Londonda oldı. Yazıcı olaraq qalemi işlendi Qırımda. Şiirler yazdı, ikâyeler yazdı. Qırım tatarca filologiya fakultetini bitirdi olâ. Şimdi köz ögüne ketir, elli üçünci senesi birinci romanını yaza. Nasıl o türk yazıcısı olmaq mümkün? Nasıl? O mülkün yalıñız özüniñ tilini türkçeleştirmek, uymaq içün, bastırmaq içün. Adam türkçe yazamaz. Onı da üç dissertatsiya yazdılar o aqqında, Cengiz Dağcı aqqında. Bütün dissertatsiyalarda bir tezis bar. Cengiz Dağcınıñ türkçesini añlatmalı. Yani, eger de izaatlar olmasa, bunı adamlar añlamacaq. Ne demek? Adile Memetovnadan başlap, türkçe yazdı. Adam yalıboylu. Türkçege yaqın, amma türkçe degil. Cümle tizilişi başqa. Şive. Mülkünmi sizler? Ya özü yaza da türkçe. Yoq, özü quvana-quvana yaza. Aksine ayta da, menim o türkçe degil, men öz ana tilimde, şivemde yazdım dep yaza da. Yoq, birinci roman tatarca yaza, basılmağan soñ, Şimdi baqıñız. Qaytarıp soñ türkçe ögrendim dey yazdım. Mende de o şey bar, sizde de bar, onda da bar. Duyğu degen şey bazıda bir duyğulanasıñ, soñ kene özüñe kelesiñ. Duyğulanğan vaqıtte adam çoq şey aytmaq mümkün. Amma baqıñız, bu yerde doğdım, Qızıltaşta. Östim. Ötmek aşadı bu yerde, şorba aşadı bu yerde. Bu tereklerde, bu quşlarda, bu dağlarda, bu suvlarda şekillendi, adam oldu. Laf etti, yazdı, qalem işletti. Sen bunı bel kemigi qaviyleşken soñ, isteseñ, Amerika alıp ket. Olamaz Amerikanı o. Cengiz Dağcınıñ torunınıñ oğlu mına, bu bala. Maşallah, maşallah. Torunınıñ oğlu. Çoq güzel. Soñra, men neçün deyim, qırımtatar yazıcısı qırımtatarca yaza, amma şivede. Birinci dissertatsiyasını bir hanım yazdı o aqqında. Pek güzel yazğan. Türkçe, cümle dizişi türkçe degil. Sözleri uyduraştı. Geliyor degende, aydı, geliyor, kele demey. Amma yalıboylular da keliyur, kitiyur dep laf ete, mına bizim taraflar nasıl laf ete, başqa türlü laf etamay. Onıñ içün onı biz öyle şekilde, biz öyle qabul etmesek başta bir yañlış etecekmiz, ekinci taraftan, Eki biñinci senesi bu adam ne ala, bilesizmi, ne dayı mukâfat ala? Eki biñinci senesi. Türk dünyasınıñ eñ küçlü nesircisi degen mukâfat ala, olân. Lutşiy prozaik türkskogo mira. Eşö vışe ne bıvayet nagrady dlâ prozaika. Biz onı şimdi qabul etmeycemiz. Türk deycekmiz, bir şey deycekmiz. Londonda yaşağan, Türkiyede yaşamadı bir vaqıt. Oña men mektüp yazdım eki-üç kere. Eki dane cevap keldi. Bu vaqıtte elnen yazmay edim, tek maşinkada. Soñra dedim, Cengiz ağa, rica etem, elnen yazıñ da, bizde elyazmalar merkezi bar, o merkezde yazıñıznı saqlayıq. Soñ bir qaç satırlar yazdı elnen. O qadar türkçeni sevgeniñ hususiy Yoq, yoq, sevgenim. Şaşılacaq şey. Yoq, sevgi Sen demek. patriot degilsiñ va, Yoq, olar, Ablâz, kim, Riza ağa, o anda bütün Tedqiqatçı da patriot. 50 yıl anda bastırdı. Kitap bastırdı. 50 yıl andan gonorar aldı. Ahır soñu eki biñinci senesi büyük bir mukâfat aldı, nesirci olaraq. Ebet, onıñ bir ürmeti de bardır, nege, amma. Türk dünyasında da, Evet. Türk dünyası. Evet. Türkiye degil, Türk dünyası. Tak, şimdi keçemiz, mümkün mana buneni az buçuq olsa da zapravka yapmaq. Ha, doktan, tahtanı bu. Qaç vaqtımız bar da, şimdi baqayıq da. Şimdi qaç vaqtımız da bar? Ne qadar kerek, o qadar. Öyle, öyle olmamaq kerek. 1 saat 10 daqqa.